皆さんどうぞ拍手でお迎えください。 Please リラルフさ welcome んどう Miss ぞ。 Lila Avilés. She just arrived here today from Mexico to attend this festival. そして、ラテンビート映画祭のですね、アルベルト、カレロ・ルゴさん、はい。And also we have Mr. Alberto Carrero Rugo. He is the programming director of the Latin Beat Film Festival. はい、はい、この作品はですね、ラテンビート映画祭との共催でお届けしております。This film was shown together with Tokyo International Film Festival and Latin Beat Film Festival. It's so nice to be here at the cinema. For me, it was a dream to be in Japan, to be in Tokyo. I have read a lot, but it's my first time in this land, so I'm so happy. 本当に日本に来れて東京に来れてとっても嬉しく思っています、ここに来るというのが私の夢だったんですね。日本についてたくさん読んできたんですけれども、この土、日本の土を踏むのは初めてです。はい、じゃあアルベルトさんどうぞ。Thank you for coming today to all the audience. Today, Totem is a beautiful film and is the last of the 5 films of Latin Beat in Tokyo International Film Festival that we screen. All of them are great, but maybe Totem, as you have seen, is a very emotional film, and we expect to know more about the film after this conversation. 皆さんご来場いただきありがとうございました。トーテム、非常に美しい映画です。今回ですね、ラテンビート映画祭ということで東京国際映画祭で5本上映いたしまして、これが最後の上映となります。とてもエモーショナルな映画だと思いますので、Q&A でさらにいろんなことを学びたいと思っています。はい、Please have a seat. はい、それではですね、まず一つ今聞いたニュースを申し上げますと、この作品今年のベルリン映画祭で上映されて大変高い評価を受けた作品だったんですが、ついこちらに来られる前にメキシコで開かれていた映画祭でいわゆるメキシコ映画のですねベストを決めるという映画祭でなんか賞をもうたくさんもう最終作品プラス多くの賞を受賞されたというニュースをお聞きしましたのでおめでとうございます。First of all, we would like to say congratulations that right before you came here, you won all kinds of awards, including Best Film and from the Mexican Film Festival, which is to choose the best of Mexican film. So congratulations. And also this film was shown in Berlin Film Festival and it was very well received. So which film festival in Mexico? What is the name of the festival in Mexico? Morelia Film Festival. Morelia Film Festival. And which award did you get? All. モレイヤ映画祭というメキシコの映画祭なんですが、すべての賞を受賞いたしました。Yes, until today we have like 25 awards all over. And 30 countries in distribution. Yes. And more than 50 festivals around the world. So, girls, we come with power. はい、25の賞をいただいたんですけれども、今までに50以上のフィルムフェスティバルで各国を回ってきたんですが、もうガールズパワー満載ということです。And we have distribution in Japan. Yes. そして日本の配給も決まりました。はい、日本はビターズエンドの配給で来年公開される予定になっております。So it's going to be shown in Japan next year through Bita's End. So if you like it, please bring family, friends. It's a lot of effort for a distributor and also for a director. So we need to full cinemas.
はい、ですので皆さん映画お好きでしたらぜひご家族ご友人に声をかけてですね、劇場に足をお運びください。この映画を作るのは監督としても大変でしたし、配給会社の人もとても苦労しておりますので、劇場が満席になるようにどうぞ皆さんサポートしてください。はい、それではアルベルトさんから何か監督に聞きたいことがありましたらお聞きいただければと思います。Well, first I want to say something. 日本語で英語で英語でいいです。Okay. So first I brought from Spain an award that Totem won. I didn't bring it today because it's big and heavy, but I will bring you to your hotel and take some pictures. And also I would like to ask you what is the origin of the script of this beautiful film, Totem, because it's full of beautiful characters, it's full of beautiful stories. I don't know how to pick up one, but I would like to know the origin. はい、まずですね、スペインの賞をお取りになったんですけれども、国交では非常に重いので持ってきませんでしたのでホテルにお持ちしますねということで、質問なんですけれども、この映画のもともとはどういったオリジンなんでしょうか。非常に美しいキャラクターがたくさんいて、またいろいろな一つ選ぶのが難しいいろんなストーリーが散りばめられているんですが、その元は何だったんでしょうか。Well, this is my second film. My first film was The Chambermaid, La Camarista, and I wanted to. Yes, I didn't study cinema. I was a young mother, so somehow you can imagine the ooh, not like somehow you think that life ends. And voila, life continues, and it's better because you have matureness. はい、これは私の2作目なんですね。1作目はチェンバーメイドという映画だったんですが、私自身映画の勉強はしておりません。非常に若くして母親になったんですが、これで人生終わりかなと思っていたんですが、人生はさらに続いてさらに成熟していくわけですね。So I wanted to do something special. Since I made my first film, I knew I wanted to do Totem because my daughter, for me, has been everything, like the parties, the non-parties, the traveling, the adventure, and she lost her dad. So somehow I wanted to do something profound and beautiful for her memory. はい、そして1作目を作った後にですね、トーテムをやりたいと思っていました。で、私の娘のことを考えていたんですが、私にとって娘は全てです。パーティーもパーティーでない日々も彼女と一緒に過ごしてきた日々は旅であり、また冒険でもあったわけなんですね。で、悲しいことに彼女はお父さんを亡くしたんですが、彼女の思い出のために何か深くて美しい物語を作りたいと思いました。And it started from somewhere super near to our story, but what is beautiful of art is that starts super near and then you start playing and it goes to a lot of different places. そして、そういった非常に身近なところから始まったんですが、それからもうだんだん面白いことにいろいろな場所に行きました。Yeah, I could imagine. I saw The Camarista was a beautiful film, but it was a very different story from Totem, and I could feel some kind of autobiographic story. But again, as I said, it's not only the mother and the child and the father. Many other characters are great. I mean, the grandfather growing a bonsai, the uncle, the everything was beautiful, crafted. はい、監督の前作「チェンバーメイド」を拝見したんですけれども、この作品と全く違うんですよね。で、この作品は母、子供、父親だけでなく、そのおじいさん、盆栽を育てているおじいさんですとかおじさんですとか、非常に美しく映画が作られているというふうに思いました。Yes, I wanted to return to the concept of home, of house,
of how we live, no? Also this house, our body. If I close my eyes, this is my house, no? So I wanted to return to that place. I love microcosm. And yes, I'm in Japan. You know the essence of things. And somehow I like that also. I can relate. Even I'm Mexican, I have that kind of essence of things. I love that. And I knew, because my first film is like even more subtle. This is subtle, but this is chaotic also. But for me, what was important, it's the links and the animistic part of how we relate to each other, no? Because obviously are the family links, obviously are the friends links, but are the animal links, no? That we don't understand why, but we have also that kind of communication. You know better, no? The yin yang, the light and shadow, the animals, no? Connection like with energy, that obviously we communicate by art or by words, but also we communicate for something more subtle, that energy, because we all also come from this animista part, no? We are social animals, but we forgot. はい、そうですね。家というコンセプトに戻りたいと思いました。また私たちの体も目をつぶってみるとこれが体なんですけれども、家ですよね。でそういうものに戻っていきたいと思いました。ミクロコスモスとしての家、体で、日本ではその物事の本質を捉えるというところがあって、私はメキシコ人なんですがとても共感できるところがあります。1作目はかなりかすかな微妙なところがあったんですが、2作目もそういうところがあるんですが、もっとカオティックな混沌としているところがあるんですね。ですが大切なのはそのつながりだというふうに思っています。どちらかというとそのアミニスティックな関係性というのも描きたいと思いました。もちろん家族とのつながりもあります。友人たちとのつながりもあります。また動物たちとのつながりもあると思うんですよね。でうまく理解はしにくいんだけれども、確かに私たちは動物ともコミュニケーションをとっています。でそれは光と影といったようなエネルギー的なものだと思います。で私たちはアートや言葉でコミュニケーションしますが、それ以外のそのエネルギーといったものでもコミュニケーションしている。アミニスティックなものと、交流ともコミュニケーションをとっていると思うんですね。で私たちは社会的な動物なんですが、それを忘れています。はい、はい、よろしいですか。はい、それでは場内からの質問を受けたいと思います。Now we'd like to open to the floor for the questions. Please raise your hand if you have any. ありがとうございます。ソルを演じられた女の子のキャスティングを、どのようにされたのか、それから実際に撮影するときに、演出でどういう工夫をされたか教えてください。So could you tell us about the casting of Soul, and when you're filming, how did you direct her? Yes, I'm super picky with acting. For me, it's the seed. はい、私は非常に演技にうるさいんですね。キャスティングもうるさいです。And I made the casting with Gabriela Cartol, the main actress of my first film, The Chambermaid. でキャスティングはガブリエラ・カルトンという私の一作目、チェンバーメイドの主役の女優さんと一緒に行いました。And I knew since the first moment that this film, it was going to be like I dream if I had the right characters. でこの映画は本当にいいキャラクターができたらに会えたらそれが全てだというふうに最初から思っていました。And as I always say, cinema is a mystery. で私いつも言ってるんですが、映画というのは謎です。
It was tough to catch like a lot of, not only the main character Sol, the principal actress, but all the constellation, all the friends. ソルを見つけるのも大変だったんですが、他の人たちを他のキャラクターを見つけるのもとても大変でした。And it's not at all like, you know, like movies, no? That you always see like, we watch 1,000, 1 million girls, east, south, east, and west. Not at all. よく映画で言ってますけど、私たち100万人会ってやっと決めましたっていうふうに言ったりしてるんですが、そこまでではないんですね。It was hard, but somehow she was in a difficult moment with COVID, not going to school. Her grandfather was his teacher. And somehow, yes, it came the film. And we always tell each other, you found me and I found you. はい、大変ではあったんですけれども、コロナがあったりして、彼女も学校に行けなくて、おじいさんが先生だったりしたんですね。ですが私たちよくお互いに言ってるんですが、あなたが私を見つけて、私があなたを見つけたよねと。よろしいでしょうか。はい、それでは次の質問に移りますが、じゃあこちらのブロックにいらっしゃる方にマイクをお持ちください。The block over there on the stage left. はい、すみません、手をもう一回上げてもらえますか。Could you raise your hand again? 登場人物が主人公はもちろんですけども、他の人も全てどうしても印象に残ってしまうようなキャラクターで、どうやってキャラクターを作っていったのかなと思って、ちょっとすみません、超エモーショナルになっていて声があれなんですけども、キャラクターをどうやって脇役がもういないような映画だったと思うんですけども、全てのキャラクターについてどうやって作っていったのかっていうのをちょっとお聞きしたいです。Sorry, I'm feeling very emotional. I'm very teary right now. But all the characters are so strong. We could say everybody, all the characters are main characters. Everybody has a very strong, left a very strong impression on me. So that's why I'm so emotional. But how did you develop those characters? Yes, well, the beauty of diversity. And that's the value of people, that we are so beautiful. No matter what, we have something that make us unique. And for me as director, I love to film. That's where I found myself beautiful also. So somehow, yes, is to try to catch that essence to life and to play. I guess that with this film, that was the key word, to play. はい、多様性というのは美しいものだというふうに思っています。それが人の価値だと思うんですよね。それぞれの人がユニークであって、それぞれの人が美しいものを持っているというふうに思っています。で、私は監督としてそれを撮影するのがすごく好きなんです。で、またそういうものを捉えることで自分自身も美しいというふうに感じることができます。そしてその美しさを、キャッチするということ、またその命のですね、人生のエッセンス、命のエッセンスというものをキャッチすること、そしてそれで遊ぶということ。で、この映画の中においてその遊ぶ、プレイするということはキーワードになっていました。はい、それでは次の質問。 The next question. じゃあその隣ですかね。今手を挙げられた。はい。ありがとうございます。彼女から勧められてきたんですけども、本当に見れてよかったなと思って、私はちょっと自分だったり少しだけ入れさせてください。やっぱり身近な人ががんになってしまったんですけども、今こういうコロナの状況で会えなくて、こういったなんかちょっと夢みたいだなと思って見ていました。で、質問としてはパーティーのシーンで特にお友達とか先生とか本当になんかつながりがある人たちが実際に出たのかなっていうふうに感じるぐらいだったんですけれども、そういった方は中にいたんでしょうか。I was recommended by my friend who just asked you the question, and it's so wonderful. I'm sorry, but it's a very personal thing, but I have somebody near me who has a cancer. But it's very difficult for us to see this person because of the COVID and everything. So it felt like a dream watching this film.
my question is that at the party, there are a lot of friends or like teachers related to Tona, and they felt like really related in reality. Are there anybody who's really related to him in that sense? Like in reality, any of them was his family or friends or teacher? No one. 誰もいないんですね、そういう方は。And I work with non-actors. Half are non-actors, half are actors. The dad is a writer. Yes, I sometimes I think that's the perfect match. はい、半分素人の方でプロのアクターじゃない方で半分プロの役者さんなんですね。で、それがいいバランスでいいマッチだったんじゃないかなと思っています。はい、それでは次の質問。 And the next question. じゃあこの前から3番目の列の方に。 The person on the third row from the front. ちょっと手を挙げて。英語でも大丈夫ですかね。First of all, thank you for the beautiful film. And I would like to touch upon the subject that you mentioned earlier about the yin and yang, about light and dark being the subject of the film. And I think that I felt that a lot. I mean, from the character name Sol itself, and like the sunlight and the fire scenes and the daylight and the birthday candles. And also the painting on the cake. I noticed that it was the Starry Night by Vincent van Gogh. Was there any specific reason or that you chose the painting Starry Night for the cake, or any other, like, yeah. Yes, because the dad was a painter, no? For me, yes, it was important to have like that essence, no? And as I was telling, I'm so happy that I'm in Japan, no? I always, in Mexico, we have other kind of traditions, but for me it's always nice to think about elements, no, like fire, earth. And yes, for me, returning to the point of the painting, I just feel it, no, yes, it's something personal that I knew that it needed to be that painting. And what it's nice is when people are in those moments that are so fragile, no? Somehow it's nice that people try to understand your personality and yes, no, like he's a painter, so let's try to do this and that from every point of view, no? It's like, and what I think that it's nice also is like there are like the biological death, no? That you died, but there are also the other deaths, no? Like snakes or like butterflies. Somehow you change. Sometimes every single people in this room, in this cinema, we have had a moment that changes. And I guess that it's the beauty of impermanence also, that it's the real changing, not the spiral, that sometimes there's something that happened and you change. And it's that constant up and down, the wave, the light and shadow that make us advance and advance and yes, like the heart, systole, diastole, no? It's open and closed. It's a rhythm. はい、ご質問の方なんですけれども、その引用ですとか光と影といったところも非常に感じましたと。で、その日の光であったり炎であったり、またそのろうそくの火であったりと、またその
絵画なんですけれども、ゴッホの星降る夜があったと思うんですが、それをお選びになった理由はどうしてでしょうかというのがご質問でした。で、監督のお答えは、そのエッセンスを感じるということがとても大事だと思うんですね。で、なので先ほど私は日本に来てとても嬉しいと、日本に来れてとても嬉しいというふうに思ったんですが、メキシコにはメキシコの伝統があるんですけれども、でもその日本のようにその元素を感じる、エレメントを感じる、その火とか土とかそういうエレメント、元素を感じるということも非常にいいというふうに私は思っています。で、絵に関してなんですが、それがいいというふうに感じたんですね。非常に個人的にこれがいいんじゃないかというふうに感じました。で、人は非常に脆くなっている時にいろいろ周りの人が理解しようとしてくれて、そのパーソナリティみたいなものが分かるということもあると思うんですけれども、そうですね、その死というで、彼はですね、彼は画家だということで、それに関わってその絵ということもあるんですね。で、また死ということについて申し上げますと、彼は生物学的な死というものがありますが、他の死というものもあると思うんですね。例えば、ヘビですとか蝶々というものは変容していきます。変化していきます。で、今ここにいらっしゃる劇場の方も劇場にいらっしゃる皆様もこう何かを感じて変化をなさっていると思うんですよね。なので常に同じではない非永続性というものは非常に美しいと思います。常に何かが起こっていて、常に変化が起こっている。で、上がったり下がったりする。それは波のようであったり、明暗であったり、ダンスであったり、何かが開いて何かが閉じるという、そういうリズムだというふうに思っています。はい。あともう時間ないですからね。じゃあ短い質問で1問 Sorry, we don't have お願い much しま time, す。so can we have one brief じゃあ question? 今の同じ列に。素晴らしい映画だったんで、もう少し深く理解したいと思います。で、ソルがですね、トテムになって、オペラの歌を歌うところが、一番クライマックスだと思うんですけれども、どのような歌を歌ってたのかと、どのような歌詞でですね、父親に向かってですかね、歌い上げてたのかっていうのを教えていただけますか。It was a wonderful film, so I would like to understand deeper. And so in the end, she became a totem and sang some opera song. And I think it's the climax. What's the lyrics? What is she singing? I think she's singing for her father. What does it say? It's an opera that it's Lucia de la Mermur. And that opera, it's an aria that it's not so like the lyric, like the words, because in that moment, in the real opera, the main character starts being crazy. But I love that opera, and I felt I made some exercises, and I felt because of the sound, it was just wonderful, and I just love that. It was more about the sound and the girl. はい、ランベルムーシュの、ルシアのアリアなんですけれども、その歌詞というよりは、その歌詞の言葉というよりは、その音自体がとても好きなんですね。で、実際のオペラがアリアを歌っているシーンというのは、主人公が狂気に落ちていくというところで、ちょっと歌詞ではなくその音、メロディーがすごく大好きなんですね。そしてまた女の子が歌っているというところが好きです。よろしいでしょうか。はい、ありがとうございました。大変残念なんですが、もう時間になってしまったので、以上でトークを終了します。そしてぜひまた日本での公開の時には皆さんお知り合いの方にお勧めいただければと思います。リラ・アルベス監督、そしてアルベルトさんにもう一度拍手をお願いいたします。Unfortunately, time is up, so we have to close the Q&A session and we have to move on to the photo call.
And we hope that please tell your friends and family when this comes. Very much, Ms. Lila Avilés and Mr. Alberto Calero Rubon.